Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dalam beberapa hari ini, banjirop kembali melanda Banjarmasin. Ada beberapa kawasan nang calap hingga hampir selutut urang dewasa. Bahkan banyu pasang mulai kamarian hingga malam hari ini, ketinggiannya bisa mencapai 50 sampai 75 sentimeter, mengakibatkan kada hanya jalan nang tarandam, tapi merandam pula area permukiman hingga mengganggu aktivitas warga. Dalam beberapa hari ini, banjirop kembali melanda Banjarmasin. Ada beberapa kawasan nang calap hingga hampir selutut urang dewasa. Bahkan banyu pasang mulai kamarian hingga malam hari ini, ketinggiannya bisa mencapai 50 sampai 75 sentimeter. Mengakibatkan kada hanya jalan nang terandam, tapi merandam pula area permukiman hingga mengganggu aktivitas warga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Senin 23 Mei 2022, memadahakan Banjarmasin berada pada ketinggian rata-rata 16 meter di bawah permukaan laut. Sehingga wayah terjadinya debit banyu tinggi menyebabkan beberapa kawasan nang berada di dataran rendah mengalami calap. Menurut Ibnu Sina, pemerintah kota akan melakukan solusi jangka pendek, yaitu beberapa ruas jalan dilakukan peninggian. Namun, nang terjadi belakangan ini ketinggian banyu laut melebihi dari kondisi banyu pasang dari biasanya, sehingga dicari lagi solusi dalam mengatasi calap ini, yaitu dengan memperbaiki infrastruktur jalan wan fasilitas publik untuk dilakukan peninggian. Untuk kontur Banjarmasin ini kan elevasinya 16 sentimeter di bawah permukaan air laut. Jadi daerah-daerah yang berada di pinggiran sungai biasanya memang terkena calap atau rub karena meningginya air laut. Kayak siang-siang ini lah, kan tidak ada hujan, tidak ada apa. Nah, itu kan dampak perubahan iklim juga sebetulnya. Walaupun dari dulu ya calap itu hal yang sudah sering terjadi. Nah, masyarakat ini menghindari calap itu ya dengan cara meninggikan jalan. Meninggikan jalan itu solusi jangka pendek sebetulnya. Tapi memang harus dilihat juga secara keseluruhan. Kalau memang terjadi ketinggian air laut, peningkatan tinggi air laut, ya mau tidak mau infrastruktur jalan, fasilitas publik memang harus ditinggikan. Ya, karena itu kalau tidak ya berarti akan tenggelam pada saat terjadi rub. Ya. Walaupun kalau sudah tidak terjadi rub, ya, airnya surut aja. Jadi usulan masyarakat itu menjadi kajian juga di PUPR dan di Bapedalitbang, apakah solusi terbaik itu adalah dengan meninggikan jalan ataukah kita berdamai dengan alam? Artinya, ya itu hal yang kita alami sama-sama. Nah, resiko kita di daerah rawa, ya, tinggalnya di daerah rawa, kemudian di bawah permukaan air laut, ya, seperti itu. Ibnu Sina menambahkan warga nang berada di kawasan dataran rendah untuk lebih waspada wan kada panik lantaran banjir rob ini sebelumnya sudah pernah terjadi, sedangkan pemerintah kota terus mencari solusi supaya jalan wan area permukiman kada calap lagi.